Helo a chroeso. Diolch am gymryd yr amser I ymuno gyda ni yn ystod y sesiwn dysgu proffesiynol hwn. Yn enw I yw Karen a wy'n bartner ac yn gweithio mewn arbenigedd o ran tegwch gyda Darpl. Mae'r cyflwyniad yma yn canolbwyntio ar feithrin cynhwysiad mewn chwaraeon yng Nghymru. Heddi byddwn yn anelu at gynyddu ymwybyddiaeth ac amlygu pwysigrwydd arfer gwrth-hiliol. Byddwn yn hyrwyddo cynhwysiad mewn chwaraeon yng Nghymru ac yn cynnig strategaethau ar gyfer arferion cynhwysol. Byddwn hefyd yn cynllunio I roi cyfarwyddyd ymarferol, Grymuso sefydliadau gyda arferion ag offer ymarferol a bydd hwn yn Grymuso'r symudiadau hyn, gallan wedyn feithrin amgylcheddau cynhwysol. Wrth adeiladu ar y derminoleg a drafodwyd yn y cyflwyniad i'r sesiwn e-ddysgu arwap, mae angen I ni sefydlu dealltwriaeth glir o dermau allweddol. Mae hil yn cyfeirio at gategoria sydd wedi cael eu creu yn gymdeithasol yn seiliedig ar wahaniaethau a dybyr, gwahaniaethau tybiedig felly. Mae ethnigrwydd yn perthyn I dreftadaeth, diwylliannol, traddodiadau a hanes a rannwyd. Mae cynhwysiad yn golygu creu amgylchedd lle mae pawb yn teimlo fel bod nhw wedi cael eu gwerthfawrogi a'i parchu. Mae effaith hiliaeth mewn chwaraeon yn sylweddol ac yn ardderchol a gall fod yn ddinistriol I unigolion a chymunedau. Mae meddwl am yr effaith unigol a'r profiadau o hiliaeth yn arwain at straen a gorbryder a thrawma ac ymatebion felly. Bydd athletwyr yn teimlo'n ynysig a heb eu cofnogi ac felly yn methu a perfformio i'w gallu a cyrraedd eu potensial nhw. Gan symud I ddynameg tîm, mae hiliaeth yn niweidio ymddiriediaeth a chydlyniad o fewn tîmodd, a mae hwn wrth gwrs yn effeithio'r berfformiad a moral. Mae gwerthoedd yn cael ei effeithio wrth I hiliaeth fynd yn erbyn egwyddorion sylfaenol beth yw'r hyn I fod yn chwaraewr a gwerthoedd bod yn y chwaraewr. Mae'n erydu holl integrity'r chwaraeon. A gan ganolbwyntio mewn cynhwysiad mewn chwaraeon, mae tegwch yn ymwneud â cydnabod bod gwahanol bobl, wahanol amgylchiadau ag anghenion, a mae'n anelu at roi'r adnoddau a'r cyfleoedd hynny sydd eu hangen mwyn I bawb I gyrraedd deilliant cyfartal. Dyle chwaraeon felly bod yn hygyrch, ac felly dyle bawb gael y cyfle I gymryd rhan. Mae hyn waith bynnag beth fo'i cefndir. Talent mewn chwaraeon. Mae cyfranogaeth cynrychiolol yn cyfoethogi chwaraeon, a mae'n gwella perfformiad ar draws pob lefel. Mae mwy o dalent yn ymddangos. Mae cynhwysiad mewn chwaraeon yn meithrin cymunedau cryfach, a mae chwaraeon yn hyrwyddo dealltwriaeth a pharch. Mae'n creu cydlyniad cymdeithasol. Mae data o arolwg Sport England a'i arolwg nhw Active Lives yn cymharu gyda oedolion Prydeinig gwyn, a felly bod gan yr oedolion hynny sydd o gefndiroedd mwy amrywiol ethnig a siawns llai o fod yn fywiog yn gorfforol. Mae 22% yn is ar gyfer lleiafrifoedd gwyn gan gynnwys bobl Romani, Sipsiwn, Roma a Theithwyr ar sawl sydd yn ymarfer iddewaith. Mae 35% yn is ar gyfer oedolion D, 45% yn is ar gyfer oedolion o dde Asia, 49% yn is ar gyfer oedolion Cynhwysiant a 42% yn is ar gyfer oedolion o grwpiau ethnig eraill. Ac ar draws y portffolio swyddi mewn chwaraeon sy'n cael ei mesur gan y codau dosbarthu galwedigaeth safonol, mae pobl o gefndiroedd hiliol sydd o hil sydd wedi bod yn leiafrifoedd yn gyfrifol am ryw 7% o'r gweithlu. A mae hwnna'n tua hanner felly I bodolaeth nhw yn y boblogaeth waith, sef 14%, a mae chynrychiolaeth felly yn sylweddol isel ac yn amlwg fod yn isel o fewn rolau dylanwadol hyfforddwyr chwaraeon a swyddogion, sef 5%, ac wrth gwrs rheolwyr hamdden a chwaraeon, sef 6%. A dyma ffeithiau caled sy'n arddangos bod anghydraddoldebau yn bodoli.
Fe ysgrifennodd Sporting Equals adroddiad mynegau oedd yn gynrychiolgar o hil ac oedd yn hollol gynhwysfar, a wi wir yn annog chi i ddarllen o'r adroddiad yma ac i ystyried ei gynnwys yn eich cynllunio gwrth-hiliol. Fe nath y sefydliad fesur trosolwg o amrywiaeth yn 55 o'r cyrff, o'r 63 o gyrff yn Lloegr, Sport England, a hefyd y cyrff sy'n cael ei ariannu yn Lloegr. A mae hwn yn waelodlin ar gyfer y cyrff yma i weithio ohonyn nhw ac i ddangos y daith maen nhw'n ei gwneud wrth gyflenwi amrywiaeth, cydraddoldeb a hefyd cynhwysiant yn y gweithle. Ac wrth edrych ar y data hyn, mae angen i ni ystyried ein data cenedlaethol rhanbarthol a lleol. Mae'r data sensws gan swyddfa ystadegau yn gallu bod o help fel gwaelodlin. Yn y Deyrnas Gyfunol mae 19.3% o ethnigrwydd o boblogaeth ddim yn wyn Prydeinig, Cymreig, Gwyddelig, Albanaidd neu Saesnig. A hefyd, yn gyffredinol, byddwn yn ystyried yma bod y term sipsiwn wedi cael ei grwpio mewn i wyn. Ac yn gyffredinol, mae'n datgelu nad yw hyn yn wir gynrychiolaeth o felly o boblogaeth ar draws unrhyw gategori chwaraeon. Ac mae yna arwydd y cael ac yn sylweddol, mae yna niferoedd isel iawn mewn arweinyddiaeth, uwch-arweinyddiaeth, hyfforddi a wrth gwrs bod yn swyddog yn y pethau hyn. Felly y safleoedd mwy pwerus. Ac un o'r grwpiau sydd yn cael ei cynrychioli lleia o ran hil yn y chwaraeon yw menywod Moslemaidd. Mae Lar, Shi ac Ashraf yn amlwg gweitha hwn, a mae yna ddiddordeb cadarnhaol o nifer o fenywod Moslemaidd tuag at chwaraeon a bod eu crefydd nhw yn amlwg yn cael ei edrych arno fe a'i ganfod i fod yn fwy o rwystyr gan bobl eraill nag yw i'w hunain. Dyna rhywbeth gan Lar et al 2019. Mae Chwaraeon Cymru yn dapestri bywiog y ddiwylliannau a mae deall y dirwedd ar hyn o bryd yn hanfodol. Mae rhaid i ni gydnabod y gwahaniaethau sy'n bodoli. Dim ond felly gallwn ni gyfeirio atyn nhw a hefyd wrth gwrs ar dan gynrychiolaeth pobl ddi-asiaidd ag o gefnol ag o leafrifoedd ethnig. Mae pobl di-asiaidd ag o leafrifoedd ethnig yn cael eu tan gynrychioli mewn chwaraeon, a mae hyn arbennig o wir mewn rhai chwaraeon. Mae'r nifer neu'r gyfradd o gymryd rhan yn amrywiol. Arweiniaeth? Wel, mewn arweinyddiaeth mae yna ddiffyg pobl di-asiaidd ag o bobl o leafrifoedd ethnig mewn safleoedd o arweinyddiaeth, a mae angen cyfeirio at hyn o fewn sefydliadau. Mae mynediad i gyfleusterau yn anghyfartal, a mae rhai cymunedau yn wynebu rhwystrau daearyddol. Mae ffordwyedd a hefyd sensitifedd diwylliannol amgylcheddol hefyd yn ffactor allweddol. Mewn ymateb i'r adolygiad, fe ddywedodd prif weithredwr Chwaraeon Cymru, mae ei nod yw sicrhau bod pawb yng Nghymru yn gallu cael mwynhau chwaraeon ar hyd ei bywyd. Mae canfyddiadau'r adolygiad yn tanlinellu'r ffaith nad oes digon yn cael ei wneud ar draws y Deyrnas Unedig i wneud chwaraeon rhywbeth sydd yn croesawu, yn gynhwysol ac yn amrywiol, fel bod pobl yn cael profiadau cadarnhaol ar bob lefel. A mae'n hynod o drist i glywed yr effaith mae hiliaeth ac anghydraddoldeb hiliol wedi cael ar fywydau unigolion. Ac o ganlyniad, mae pobl o gefndiroedd sydd yn amrywiol yn ethrig wedi bod a'n dioddau anfantais yn gyson. Ni all hyn barhau ddigwydd, a fydd Chwaraeon Cymru a'r sector chwaraeon Cymreig yn llwyr angen ailfeddwl sut i ni'n cyflenwi chwaraeon mewn dull sy'n wirioneddol gynhwysol mwyn cyflawni y newid trawsffurfiol sydd ei angen. Ni wedi gweld bod yna gynnydd wedi cael ei wneud mewn pocedau bach, ond mae rhaid ni gael nawr ymagwedd ar y cyd fel bod o'r meysydd chwarae draw i'r stafelloedd mwyn gweld bod ni yn gallu gweld newid cynaladwy. A drwy ymgymryd ar dysgu proffesiynol hyn, rydych chi'n rhan o'r newid trawsffurfiol gwrth-hiliol yma. Yn ychwanegol i hyn, fe wedodd cadeirydd Chwaraeon Cymru Lawrence Conway bod yn
llawn dderbyn nad oes gyda ni'r holl atebion, felly ni eisiau gweithio'n lawer mwy agos gyda sefydliadau sy'n â llawer mwy o brofiad yn y maes yma, a gydag arweinwyr cymunedol o gymunedau amrywiol yr hoffen ni ymgysylltu â nhw. Ac felly mwyn cyfeirio at hiliaeth ac angydraddoldebau'n llawn, mae rhaid cael cydweithrediad a cydgynhyrchu a cydgreu gyda chymunedau sydd wedi dioddau hiliaeth wrth ddylunio, ymgorffori a chyflenwi y newid teg cynaladwy. Mae gyda ni sesiwn e-ddysgu ardderchog ar gydgynhyrchu a chydgreu mewn chwaraeon i'ch helpu tywys chi drwy eich sefydliad gyda chithau hefyd. Yng Nghymru, mae'r cynllun gwrth-hiliaeth 2024 yn cynnig fframwaith gwrth-hiliol. Mae'n cefnogi ein ymdrechion i hybu cynhwysiant. Ymhlith yr amcanion allweddol, mae mynd i gyfeirio at hiliaeth systemig a mae hefyd yn hyrwyddo cydraddoldeb. Mae'r cynllun hefyd yn anelu at feithrin dealltwriaeth ar draws cymunedau. Yn termau chwaraeon, mae Chwaraeon Cymru yn cynnig cyfarwyddyd gwerthfawr. Mae'n cefnogi sefydliadau i greu amgylcheddau cynhwysol, a mae hyn yn cynnwys hyrwyddo arweinyddiaeth amrywiol, a mae hefyd yn cefnogi gweithredu polisïau cynhwysol. Mae'n annog ymgysylltiad cymunedol. Mae pobl di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig yn wynebu rhwystrau penodol, a mae rhain yn cyfyngu ar eu cyfranogaeth mewn chwaraeon. Mae rhain yn cynnwys diffyg mynediad, ansensitifrwydd diwylliannol a camwahaniaethu, a mae mynd i'r afel y chyfeirio at y rhwystrau hyn yn ofynnol mwyn hyrwyddo cyfranogaeth sydd yn deg. Mae rhwystrau'n cynnwys diffyg mynediad, ansensitifrwydd diwylliannol a chamwahaniaethu. Yn gyntaf, diffyg mynediad a ffactoriau sydd yn gymdeithasol economaidd. Wel, mae tlodi yn rhwystro ac yn cyfyngu mynediad at offer. Mae'n cyfyngu mynediad at gostau trafnidiaeth ac mae'n hefyd yn broblem, a mae cyfleoedd felly yn gyfyngu rai. Yn ail, mae ansensitifrwydd diwylliannol neu rwystrau. Mae normau diwylliannol gallu effeithio'r gyfranogaeth. Bydd rhai chwaraeon ddim yn cael ei annog ar gyfer grwpiau arbennig, a felly mae marchnata cyfathrebu yn gallu cryfhau y camgynrychiolaeth yma ar ystrydebu o stereoteipio negyddol. Mae angen lleoliadau i ddeall beth yw gofynion diwylliannau a chrefydd a addasu i fod yn gynhwysol. Camwahaniaethu sy'n drydydd, mae hiliaeth a hefyd tuedd tuag at rhyw nodwedd neu gilydd yn bodoli, a mae hwn yn rhywbeth amlwg ond hefyd yn rhywbeth sydd yn lawer mwy cudd. Mae'n gwahardd pobl di-asiaidd ac o bobl o leiafrifoedd ethnig sydd yn athletwyr ac yn bobl proffesiynol rhag ymuno. A nawr edrychwn ar astudiaethau achos. Mae'r Gymdeithas Tennis Lawnt, neu Lawn Tennis Association, wedi gweithredu strategaethau cynhwysol drwy gyfrwng ei rhaglenni gwasanaeth LTA. Maen nhw wedi sefydlu 12 LTA serves, y rhaglenni mewn 12 cymuned, gan Rhoi sesiynau tennis bob wythnos, offer a hyfforddiant, a hefyd y gwyliau tennis blynyddol mewn partneriaeth gyda sefydliadau lleol. Fe nathon nhw hyfforddi 80 arweinwyr mewn ymarfer gwrth-hiliol a datblygu pwll o hyfforddwyr tennis newydd gan gynnwys 19 person ifanc o gefndir di-asiaidd neu leiafrif ethnig. Mae'r LTA wedi cynyddu cyfranogaeth ymhlith pobl ddi-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, pobl ifanc a phlant o fewn y rhaglenni yma, a chynyddu cynrychiolaeth o fewn y gweithlu tennis yng Nghymru. Mae LTA hefyd wedi adrodd bod effaith potensial hyn yn cynnwys cynnydd hir dymor mewn cyfranogaeth mewn tennis ymhlith pobl o gefndir di-asiaidd neu leiafrif ethnig, a hefyd cynnydd mewn cynhwysiad cymdeithasol a hefyd cydlyniad cymunedol. Mwyn gweld hwn mewn dyfnder a'i gwaith gwrth-hiliol, ewch i'r astudiaeth achos ar y campws Rhythwyr.
Fe wnaeth athletau Cymru ymgymryd â chynllun y ffordd i gwrth-hiliaeth, a mewn partneriaeth gyda dangos cerdyn coch i hiliaeth, fe wnaeth cynllun hyfforddi gwrth-hiliaeth am dridiau gael ei ddilifro i bob aelod staff. Fe wnaeth adolygiad o bolisiau sy'n bodoli eisoes gael ei ymgymryd a'i ddiweddaru mwyn sicrhau eu bod nhw'n wrth-hiliol ac yn gynhwysol. Fe wnaeth athletau Cymru ddatblygu polisi o gydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiad a strategaeth a chynllun gwaith i fynd i'r afael a meysydd ar gyfer ei gwella. Fe wnaeth nhw weithredu addysg parhaus a rhaglenni ymwybyddiaeth ar gyfer staff a gwirfoddolwyr a pharhau i gael cydweithrediad parhaus gyda show races yn red car. Ac o ganlyniad, mae'n adrodd bod na gynnydd wedi bod ymhlith bobl ynglyn ag ymwybyddiaeth o hiliaeth a'i effaith o fewn mudiad athletau Cymreig, a chynnydd felly mewn ffocws ar amrywiaeth a chynhwysiad o fewn recriwtio a datblygu talent yn ogystal â dealltwriaeth gwell o egwyddorion gwrth-hiliaeth ymhlith staff. Felly, ar gyfer gweld ei gwaith gwrth-hiliol mewn fwy manwl, ewch i'r astudiaeth achos ar y campws Rhythwyr. Mae hefyd gen i astudiaethau achos o Hoci Cymru ac wrth gwrs Undeb Rygbi Cymru. Wrth weithio gyda'i gilydd mewn cymunedau, mae hwn yn amlwg yn rhywbeth hanfodol, a mae adeiladu ymddiriedeth o fewn cymunedau hefyd yn hanfodol. Mae hwn yn golygu rhaglenni sydd wedi teilwra yn ddiwylliannol a darpariaeth adnoddau amlieithog, lle mae hyn yn golygu gweithio a chydweithio gyda arweinyddion cymunedol perthnasol. Hefyd mae trefnu chwaraeon a digwyddiadau chwaraeon gyda bobl o gefndiroedd di-asiaeth ac o leiafrifoedd ethnig yn golygu bod pobl yn meddwl am eu cymunedau a chymunedau fel y cymuned Romani neu Sipsiwn, Roma a Theithwyr yn ogystal â pobl Moslemaidd a'r sawl sydd yn ymarfer iddewaith. Mae cydweithio gyda arweinwyr cymunedol ac aelodau yn rhoi amser i staff i adeiladu cysylltiadau gwir ac ystyrlon, a mae'r rhain yn meithrin ymddiriedeth. Mae hyfforddi cynhwysol a'r arferion hynny yn meithrin mannau diogel, a dyma lle mae pob athletwr yn teimlo ei bod nhw'n cael ei gwerthfawrogi a'i parchu, a mae hwn yn golygu gwrth-hiliaeth a sensitifrwydd diwylliannol, felly hyfforddiant hynny ar gyfer y fforddwyr. Mae hwn yn golygu hefyd sefydlu polisïau gwrth camwahaniaethu clir, a hyrwyddo cyfathrebu agored, mae hwn yn hanfodol. A enghraifft hyfryd o hwn yw'r cydweithrediad ar cyfathrebu sydd ar gael ar wefan Hoci England, sydd mewn partneriaeth gyda'r sefydliad chwaraeon Moslemaidd wedi rhoi gwybodaeth ynglyn â'r Ramadan a sut orau i roi amgylchedd sydd yn gynhwysol ar gyfer chwaraewyr, hyfforddwyr a staff o'r ffydd Islamaidd. Mae bod yn esiampl ac yn model rôl yn bwysig. Mae amrywiaeth o fewn arweinyddiaeth a chynrychiolaeth yn hanfodol mwyn i gwrth-hiliaeth i ennill. Mae modelau rôl yn annog, maen nhw'n ysbrydoli ac yn Grymuso. Mae modelau rôl yn annog i ieuenctid sydd wedi dioddef hiliaeth i gyfranogi ac i oedolion i ymuno â'r proffesiwn. Felly sut nawn ni roi yn canllawiau ni a'i gweithredu nhw? Wel, mae gweithredu polisi effeithiol yn hanfodol, a mae hwn yn cyfieithu canllaw mewn i weithredu diriaethol. Mae hwn yn ymwneud â chanllawiau clir ac atebolrwydd. Felly, mae monitro cyson yn sicrhau bod polisiau yn aros yn effeithiol, a maen nhw'n meithrin cynhwysiad. Enghraifft o hyn yw Chwaraeon Cymru sy'n gweithredu mecanwaith diogel ac wrth gwrs ffreifat sy'n ymwneud â reportio. Mae ganddyn nhw sianeli reportio hollol breifat, a hefyd mae pob adroddiad yn cael ei cymryd o ddifri ac mae hunaniaeth yr adroddwyr yn cael ei cadw'n ddiogel. Mae yna 3 ffordd o reportio gan ddefnyddio'r gwefan ar-lein, y linell help ac wrth gwrs e-bost gwbl gyfrinachol. A mae 95% o achosion yn cael ei reportio, mae rhain yn cael wedyn ni ymchwil, mae archwiliad yn cael ei cynnal o fewn 1 wythnos
gyda 100% o dryloywder. Mae gofyn am fonitro gwerthuso mwyn i dracio cynnydd ac i hefyd fod yn ganllaw ar gyfer datblygu ymarfer da. Felly, ar gyfer cefnogaeth ddwfn wrth fesur arfer gwrth-hiliol, mae angen mynd at fesur a mynd felly at y sesiwn e-ddysgu ymarfer. Fodd bynnag, wy'n credu gallwn ni gyd gytuno bod angen i'r gwaith ddatblygu gynnwys staff, systemau ac ariannu a buddsoddi, ac felly cyfleoedd ariannu un pwrpas, ac felly cyllido mewnol ar gyfer yr arfer gwrth-hiliol sydd ei angen. Mae angen i'r cyllid gael ei roi ar gyfer rhaglenni cymunedol, cyflogi neu gontractio bobl o gefndiroedd di-asiaidd neu leiafrif ethnig a buddsoddi mewn hyfforddwyr, arweinwyr a staff chwaraeon. Mae cael gwared o isadeiledd hiliol systemataidd yn gofyn am amser ac arian. Addysg a dysgu proffesiynol yw'r bloc sylfaenol sy'n ateb pam gwrth-hiliaeth. Mae'n codi ymwybyddiaeth ynglŷn â phrofiadau byw pobl sy'n delio gyda hiliaeth a gwrth-hiliaeth. Mae hyn yn cynnwys gweithdai, a mae yna sawl gwahanol ffordd o gyrchu yr sesiynau dysgu proffesiynol yma sydd yn cynnwys campws rhythwyr DAPL. Mae DAPL hefyd yn partneri gyda darparwyr fel fy hun sy'n gallu cyflenwi sesiynau byw, wyneb yn wyneb, broffesiynol dysgu. Mae cydweithio'n hanfodol ar gyfer gwneud cynnydd. Mae partneri gyda sefydliadau cymunedol a chontractwyr sy'n dod o gefndiroedd di-asiaidd neu leiafrif ethnig a gweithio gyda chyrff llywodraethu chwaraeon yn bwysig. Mae hwn yn helpu cyflawni nodau ni'n rhannu. Mae'r partneriaethau hyn yn hefyd yn chwyddo lleisiau sydd ar y cyrion ac felly gyda'n gilydd gallwn greu newid cadarnhaol. Mae hefyd yn bwysig i rannu storïau o lwyddiant a dathlu cyflawniadau fel fyddwch chi gyda unrhyw athletwr llwyddiannus. Mae rhannu storïau o lwyddiant yn ysbrydoli pobl eraill a mae diffyg modelau rôl hefyd yn aml yn cael ei sôn am fel rhwystyr i gyfranogaeth. Mae rhaid i ni drafod materion anodd yn agored a chyfeirio at yr heriau hyn fydd yn hyrwyddo tryloywder. Mae'n datblygu datrisiadau ar y cyd gyda chymunedau yn sicrhau bod y profiad byw yn greiddiol i ddatrisiad sy'n canolbwyntio'r bobl. Gall heriau allweddol gynnwys adeiladu ymddiriedolaeth gyda grwpiau cymunedol, a dod dros y cyfyngiadau ar adnoddau a sicrhau bod ariannu yn parhau, cyfeirio at pa mor ynysig mae y rolau cydraddoldeb amrywiaeth a chynhwysiad o fewn y sector chwaraeon ac adnabod y gymgysylltu ag unigolion o gymunedau amrywiol ar gyfer rolau hyfforddi. Mae sawl menter sy'n hyrwyddo amrywiaeth mewn chwaraeon o raglenni ar y gwaelod sydd yn Grymuso cymunedau ar y cyrion i strategaethau ar lefel uchel sy'n hyrwyddo amrywiaeth mewn hyfforddi a yr ochr weinyddol ac arweinyddiaeth. Fodd bynnag, mae ymdrechion i ymestyn tu hwnt i'r cae, y maes, y trac a'r hynny ac ymlaen yn anelu at ail-lunio ein mudiadau chwaraeon yn llwyr o ran llywodraethiant a diwylliant. Ac felly mae gwir gynhwysiad yn canolbwyntio'r greu llwybrau ar gyfer datblygu talent a cael gwared ar tan gynrychiolaeth a meithrin synwyr cyffredin o berthyn mwyn creu maes chwarae sy'n fwy cynhwysol a mwy teg i bawb. Felly cymwcholwg ar Sporting Equals ar gyfer y persbectif o Deyrnas Gyfunol ac ewch i symposiwm amrywiaeth chwaraeon a chynhwysiad Sports Diversity and Inclusion Symposium fel enghraifft o'r Unol Daleithiau a hefyd the Australian Sports Commission o Australia sy'n amlinellu gwahanol weithrediadau gwrth-hiliol.
Ar gyfer y dasg myfyriol yma, dylech chi a neu eich tîm gymryd tua hanner awr i gwblhau y gweithgaredd hwn. Gallwch ddefnyddio y template sydd wedi cael ei roi mwyn i chi roi eich atebion arno fe, a byddwch hefyd angen mynediad at ddata sensws 2021 o'r swyddfa gyfer y strategaethau cenedlaethol, fel y gallan nhw wirio gyda'r ffigurau swyddogol ar gyfer y gwneithuriad lleol rhanbarthol a chenedlaethol echnigrwydd chi. Felly, ystyriwch grwpiau sydd wedi cael ei ymylu fel y Romani, y Sipsiwn, y Roma a'r teithwyr, a hefyd y sawl sy'n ymarfer Islam ac Iddewaith. Ac ar ôl i chi orffen y dasg fyfyriol yma, byddwn ni'n dwlis eich chi yn anfon eich canlyniadau at darpl@cardiffmet.ac.uk mwyn rhannu eich myfyrdodau gyda'r tîm. Diolch am ymuno heddi, dyma gyfeiriadau ar gyfer darllen pellach.